Nena mohambo yetu tuleni saambo atu kala kohambo tatu longo omapya getu nombili mevi lyetu twa thigwamo kookuku nookukululwa mba nale Namibia evi lyookuku nookukululwa mba nale aantu atuhe omo twa valelwa mulyo Namibia evi lyookuku nookukululwa mba nale Tete nandi ku popife omufimanekwa omuholi nomulanduli wunamambova Alex Johannes. Iya, onde lineekela omwa fika mo nawa modula ei. Odula ipe yetu yambekelweni. Iyalo, aye fye nafye ohatu twikile ashike nomahokololo etweni. Hano ohatu twikile netukulo letu etitano okudja ngaho mokambo oko ehanauko loshuunda shakakuva yaMwongeli. Iya, hano odula ya dja ko omudo waya ina naa twapwikineni etukulo kudja etukulo lotete etivali etitatu etine ya neudo otweya nee netukulo letu eli etitano ewa natu ye netukulo letu etitano manga ngaho etango tali tu ongolo oku ko okunya komufitu wakutumba mukwaneidi okwe lilongekida nale nokuli hano omwaka yavava nale noshandja taikufa xwenga nokuya pombuda yonghambe yomavava Handi uya no ndi ka tale tuu pamwe enongo taa fe ngaho ongobe vakwetu, osho Nghulupela ya lekela ngaho nokuxwanuka nokule. Onghambe yaMukwaneedi tai nane moshitomu lela. Mukwaneedi hakwa kulupa tuu ngaho ngeno, kakele pokungwadjaula ko, kakwa li ta dulika nande nande. Hano onghambe yomavava okwa li lela tai tukumunwa lela oukodi tau ka nangala, ndee naashi ashike la ka tya ngeno otaku wile, ye Mukwaneedi oku li nale ofika moshitunda shaKaluxwa pomuti naana apa a lombwelwa kookutumba. WaKaluxwa! WaKaluxwa! Ila haame handi ku ifana ame Mukwanaidi, ila tu popye mumati wange, osho Mwaka ya kala nokupopya ngaho manga i li pomuti opo. Efimbo eli, eshi Mukwaneidi a popya ngaha, ye okuwete nokuli omiti eshi da hovela okulinyenga, hano oitai, tadi holola kutya koima oku na omhepo nande kakwa li hano tadi holola kutya koima oku na omhepo. Nokwali a hovela eudite hano omipwalakato dodula nande koima nee kakwali kuna oilemo. Mukwaneidi natango okwali lela eudite ngaho oupyu oo eheshi kutya otau di peni. Mepakumo ashike leisho manga Mukwaneidi a pwila mokukevauka ye okuudite nokuli ondaka ya popya. Olyelye ou ta ifana nge? Omunhu ta kufa nge peendja dange olye? Ondaka oya popya okwali tai ulike ili popepi nokwali ya ngwangwaneka Mukwanaidi. Natango Nghulupela tai hovele okukeuka ngolongo omesho eke a umbila kendangalati olo kwali ashike lili popepi naye ko kwali kuna yokulya omutumba okaxungu keendjedi dile taka fipi omungo mekipa limwe lakula lamukolongodjo olo Mukwanaidi a nyengwa okutumbula kutya olashike. Ngaho taka fipi nomungo. Okaxungu taka fipi omungo. Ou olyelye ta ufana okaluxwa? Olyelye ou eshi omona waNyikefelwa? Mukwaneidi te likolomona manga. Konima okwa nyamukula ta ti, Ou onamupolo wa yela ngetango, namesho matoka ngonyofi mawila. Heeno ame nakaloli wangondiba. Kaluxwa opo tuu wa kala mumati wange? Okaxungu natango taka ka pwila mokukonghola ekipa lako, ko taka fipi tuu ngaho natango okamungo. Itandi dimbuluka omunhu wedina li li ngaho. Osha fa tuu eshi nedimba loye nda fa eshi itandi li dimbulukwa nawa. Mokuhamana po efimbo oshike she ku eta apa? Osho Kaluxwa a nyamukula ehe na ko nasha. Mukwaneidi ta nyamukula ta ti, Edimba lange ito li dimbulula nawa vali omolwa ngaho ngoo nee efimbo olo la pita po. Hano tu limone. Kakele, ndishi Kakele ondi shi kutya Kaluxwa ito dimbwa eendabo dopengade lomutopa. Munhu wa nyika efyo love ito dimbwa omutumba twa li poshixwa shoshifiku. Ame ohandi ti ngeno okwa li oshixwa shomutopa shi na omatwi, ngeno omutopa fiku olo owa Kaluxwa ta kwata omwaka melaka ye ta kupula she mukipa eli a hangwa ta li ndele ta nyamukula ta ti, O, haiti! Hano omunhu ou oshikutu shiwa kudjalwa nakumbafali wakuliviikila. Tashi ti omunhu onouwa tau tendeke omatwi nashilwa shiwa kulambalalwa. Ila ndi ku minike kakadona kange. Tashi ti nokedu oku ouli ashike ngaashi wali kedu kwinya. Oh, omutopi itandi u dimbwa nande. Osho Kaluxwa a popya ngaho nokuminika Mukwaneidi. Uh, onde ku lixula nale shoshili, nonda ninga oule fimbo nda hala oku ku mona, shaashi natango otu na shihapu nda hala okupopya naave shoshili. Mukwaneidi ta nyamukula ta ti, Okwa tiwa tuu shi ya monafana omuti nomuti, shaashi fyee aanhu veemhadi otu na shike okushakena. Ashike opo tuu mu li omu li nawa hamba ino kulupa natango? Manga Mukwaneidi naKaluxwa ve li oku tave lipula omapulo oudjuulukwe, ye kunya kOnangwena Kakuva naye ota shakene novakulunhu. Kakuva nena okwa li ngaho e na elimbililo shaashi vamwe vomovakulunhu ava ve uya nena ihave uya shito. Hano ava okwa li ve uya oufiku oo okwa li Onyangusha inakulululwa Nameshongonwa, hano wahakutumbulwa, xe Mwoongeli, xekulululwa Kaambilili oshoyo kakukutu komatanga omuxungu Nghililewanga. Ovakulunhu ava ove uya ngaho ndee tava kala omutumba moluvanda nokutema omundilo pefidi tuu ngaho apa pwa hangikilwe hamutwe wanyikululwa omafiku aya koomwongeli. Kutya mbela omundilo ove u temena shike ile omolwashike nena inava vo inava fika meumbo kapu na ou kwali ta dulu oku shi hokolola. Ondalu ei okwali ya temwa kovakulunhu ava kakwali tai monika kukeshe omunhu e na omesho ndele okwali ashike tai monika kuKakuvu oshoyo ovakulunhu ava pamwe naava tuu nee ngaho ve na omesho elela vo ovohonde yepata lovakwamalanga. Nokuli Kakuva eshi a mona omundilo ou meumbo okwa dja mo nokufiya a lombwela ovamati ava a fiya molupale opo valye mo ngeenge omauvalelo okwe uya shaashi efimbo eli okwali ngaa efimbo lovanhu opo tava longekida omauvalelo. Natango te va kunghilile tuu opo ngaho va ka nangale diva hano noufiku oo itaku kala nande oxungi. Ekanda tali uya ngaho la yukilila moluvanda omo tuu la hanga ovakulunhu ve li omutumba va kondeka omundilo owo u na omakala mawa woo natango ova kalelwa ngaho koshitoo osho shi na omalodu matilyana a fa ohonde. Kutya mbela omalodu aa okwa dja peni kapu na naana ou kwali ta dulu oku shi shiiva. Wahakutumbulwa oye kwali ta pindi omalodu aa. Omwa tokelwa po tuu ngaho nawa vakulunhu vange? Kakuva ta popifa ovakulunhu. Heeno ove wa pita lu, ila u kale omutumba ponho yange apa ame ndi ku pe mo moshitoo omu, mutekulululwa wange, Wahakutumbulwa ta nyamukula. Konima ngaho yomalipopifafano, omuxungu Kaambili okwa ya mo ta ti, Nena eshi u wete twe uya nomeva okomako ngaha, otwe uya okupandula eshi twa vena omaloodi aeshe oo. Ava vo oshipeta katu wete vali taa dumwa po shaashi otwe va lofwila lela. Vo ava kwali taa di koushilo onga shikwao. Hano eshi oshipandulwa lela, Mwoongeli naye ta i mo ta ti, Osho lela, ashike eshi nda hala okulombwela Kakuva osheshi ashike kutya onghoshi yondume kai na okukala mofuka ya mwena. Hano omhedi oi na okukala tai litumbula hano paife omhito oye uya ove naave u wede mo moshiunda omo. Hano to tale tuu kutya okapata kelipi ka humbata eengobe ove u di kufe ko. Oinima iwa alushe kai na okukala komavaya. Oipata ngaashi ndi wete imwe oyo yaakwaluvala ava ve li moutokelo omo osho ava vovakwanangobe lwoponghumbi opo. Ovanhu ovanhu vokukufa eenghwandabi ndele oshiunda eshi to shi hada eshi shaashi ove na eengobe lela. Omunhu womulumenhu okufya una ondjokonona mepata hano una tuu eshi wa kongela mo. Oitya otwe i kudikila owina oyo onye nei longifa shaashi kai na okukala ya mbolekwa. Otai ningi yoole. Kakuva fimbo eli okwa li ngaho e na elimbililo komapopyo ovakulunhu ava. Oku wete kutya nani ondjaba ei ya enda mepya inave i mona ile inave i didilika. Ondjaba inya hano nani oya dja peni? Ongahelipi ovakulunhu tava kala inave i mona? Onda pumbwa mbela oku va lombwela ile onda pumbwa okuninga lela ngahelipi? Osho Kakuva e lipopila ngaho manga momwenyo. Wahakutumbulwa naye ta i mo ta ti, Omulumenhu okunyangela epata, okueta oikongwa manga u na omafa. Oitya oyo i li moshiunda omo nayo otai xulu, yo oya etelwe mo ngaho kooxo ovo, ashike kasha li shipu nande. Kakuva ta nyamukula ta ti, Heeno ovakulunhu vange ondi mu udite lelalela. Ashishe mwa popya apa onda hala oku shi wanifa po. Nandi tye ashike, povakwaluvala opo. Itandi lile po onghuta nande omongula itai pi oshikundu. Shimha nda penduka nande haame auke, eshi tamu ka aluka otamu dulu okuhanga eenghwandabi moshiunda omo di li nale. Ashike nee paife ondi na ngaho okaupyakadi kanini. Hano ovakulunhu vange nena eli efimbo ngaho loshitumbetango mepya omu omwa taulwa onyama hano ondjaba. Ovakulunhu aveshe eshi va uda ngaho ova haluka nokupulila oshita nelimbililo. Ondjaba! Kakuva ta nyamukula ta ti, Heeno, ondjaba nokandjambwena kayo. Da enda omu di li omola. Eumbo le da enda kombinga yokonghumbi, da dja moushilo da finda moutokelo. Doovene eshi da enda apa otadi kwena ngaho. Ondi na epulo eli kutya eshi osha hala kutya nee ngahelipi ile ookahenga ava otava xunganeke lela shike? Shaashi ondi shi kutya ove na elalakano itava ende ashike pwanga ngaashi tuu tate eshi popile. Ovakulunhu aveshe okwali va mwena manga. Ai, ndee ondjaba otai ende ngahelipi mbela oyo? Olyelye ei tuma mo ngeenge kufye kaku na ou a hala ehemo, a hala ehemo meumbo mwinya? Ah, sho oshikwao eshi inatu shi likunda noho. Ah, shikwao opu na efimbo ngeno natango opo moipundi mwi omunhu umwe Aiye, olyelye ei tuma mbela fye ita inatu i didilika? Shikwao naashi nee da enda po mbali osha hala kutya ngahelipi? Kaambi ita pula eli melimbililo kutya opu na shihapu opo mboli. Olyelye a tuma Kahenge? Nokwa hala oku tu lombwela shike? Shikwao onda luka onyama ixwa noho ngeenge ngeno ofye twe i tuma oi na okukala ya dja moushilo vale ya finda moutokelo mbuano. Eshi oshili kandi shi uditeko ashike ngoo nande nande osha hala kutya ngahelipi? Moongeli naye osho a pula a kumwa. Ovakulunhu aveshe efimbo eli okwa li va lulilwa. Vo ve li melimbililo la kwata moiti, nokapwa li nande oumwe e na oitya kombinga yanyamena oixwa edi. Omalodu kwa li tava nu nao okwa li a ninga madjuu okupita peefingo. Konima lela yokafilu kenyenye, Nghilile wange okwa ya mo ta ti, Oshinima eshi ondi wete kutya otashi tu kumwe naashi twa mona kwinya. Hano kedu letu nafye okwa taulula onyamena oixwa ngaho imwe, hano shinailenge oyo tuu tuheshi eshi kwali tai tu lombwele, naapa ya xwatuluka oshili itatu hokolola po. Kakele otwe i dipaya nee fye. Ashike kutala nee kushenye oku poima apa ondi wete opwa nyika ehalakano. Paudeko lange, ondjaba ei ndishi omwati oi li nokandjabwena. Hano eshi otashi ti ashike ondjaba oyo oi lile po ehanauko loshiunda, shaashi osho sha kula. Yo ondjabwena oi lile po ehanauko lepata leni lovakwamalanga, ile nditye unene exulilo lomumati ou. Apo ohandi ti epata eli otali ka kanifa eenghono, nande nee inali xula po filu. Oifitukuti oi na shihapu ya hala okupopya notwa pumbwa okulilongekideni shaashi eshi osha hala okutulya ohashi shiiva shili nale mokati kepeni. Hano aa omalondwelo ashike ndee shihapu opo tashi uya. Oshinima eshi natango oshili eembinga adishe. Hano elondwelo eli olili nokufye nondi wete kutya eshi itashi li ekunde ohashi shiiva shi kale shili mekunde. Ashike eshi naame nghi na oumbangi lela nee musho kutya ashike otwa taalela oupyakadi ndee naashi sha fimana okulilongekida ashike opuwo. Osho Nghilile wange a popya ngaho. Omufimanekwa, etukulwa letu etihamano opo la xuulila po. Andi handi ku pe etukulwa letu eti eti I mean etukulwa etitano opo la xuulila po andi ku pe etukulwa etihamano. Ya, etukulwa etihamano. Manga ovakulunhu vovakwamalanga ve li melimbililo oku, ko okunyamukwa needina Kaluxwa ove li mokati keenghundafana hano konima ngaho eshi ve lipopifa nawa nokulipula omapulo mahapu mahapu, ye mukwaneedi okwa hovela ta ti, Okwa tiwa tuu dokanyi ihadi londoka wani, lo etango olo tuu olo kali kwete okupita. Hano ohandi lumbuku ashike onyofi mawila tai eta ehengo, inandi ku lombwela eshi sha endifange. Oudjuu wange ou wa kufa nge momutumba. Hano paife nandi shune nee kepulo loye linya wa pulile nge pehovelo kutya oshike lela sha endifange. Mukwetu, ame ondi na oudjuu wani, nonda hala evatelo loye neenghono adishe, nongeenge eshi handi pula apa owe shi ningile nge, nena oshili Kaluxu itandi ku dimbwa vali. Omuxungu ta nyamukula ta ti, Owa hala ndi ku vatele sha? Ngahelipi kakadona kange? Pule nge keshe shimwe ondi shi kutya ohandi shi dulu. Mukwaneedi ta nyamukula ta ti, Manga inandi ku lombwela udanekele nge tete kutya eshi handi ke ku pula apa oto shi ningile nge, shaashi fiku limwe eshi handi ke ku pula. Apa osha nyama ngaho nokwoove. Omuxungaluxwa nomutima uhadi ombili ta nyamukula ta ti, Pule nge keshe shimwe, edina lange limwe uhe li shi ame nghi nyengwa kusha. Omutumwa namutumwa poudjuu nopoima tapa anye. Lombwele nge keshe shimwe, ohandi shi ningi lela. Nande owa pula nge ndi ku etele etango pedu, ohandi li eta. Nandi tye ashike nande owa pula nge ndi ku twale apa hapu xuxwile oxuxwa, menu mukwetu, ame kaluxwa kanyikefelwa, ohandi ku twala po. Oshiima haame namutumwa womeva moshako, oo a nyengwa omava mahapu okuhumbata. Mukwanedi ta nyamukula ta ti, Iyaloo, odo odiwa osho osho tuu nde mu lineekelela ile nde ku lineekelela shomumati wange. Hano mukwetu, ondi na oudjuu wani? Hano oita yetu novakwamalanga osho yo nedimo leni. Apa ohandi ti nedimo leni shaashi onye hamu temene omundilo wovakwamalanga. Nandi ti onye hamu va nghonopeke aike. Kaluxwa ta kwata Mukwaneidi melaka ta ti, Hano natango oita yeni inai xula? Otamu otamu lwile shike hano nyee mbela itamu hange efindano? Oshinima shikwao kakwali nda hala nande ndi dimbulukwe vali oinima oyo kedu oko, shaashi ohai hale okupwidula nge. Eshi nda ningwa kupolodi womumwameme kashi fi kuhokololwa nateta. Okwa tiwa tuu shili ounyuni ou kau na wanyoko, mboli nani oshili ngaho. Inandi hala nee noho oku ku pa ehokololo alishe shaashi ohatu lumbuko ashike koima kwasha. Natu twikile ita nehokololo loye. Omufimanekwa, fyeni nena opo hatu xulileni apa. Oshimwe okwati ehanauko loshiunda shaKakuva yaMwoongeli ndee nepata lovakwamalanga. Hano ehanauko loshiunda shaKakuva yaMwoongeli ndee nepata lovakwamalanga. Ya, fyeni nena opo hatu xulileni apa omufimanekwa. Oshikando tashi uya atu ya tu pwikineni etukulo letu eti etihamano la wana po nawa. Ya, omakuva otaa elike nee keememo apa. Otaa elike keememo. Ya, ou wa hala ofull audio book yoye okambo akeshe ndeka lesha ka wana po. Ya, ile wa hala okwiileshela okambo koye aka mongodi yoye, dengele nge ashike kongodi yange 081 64 27 861. Hano 081 64 27 861. Owa kwatafana naAlex Johannes ngaho, ove wa mona ofull audio book ile osoft copy yoye. Ya, tangi tangi unene wafimanekwa, tangi eshi mwa pwilikina, eshi hamonafana omuti nomuti, fyeni ohatu ya tu shakeni metukulo letu etihamano. Kaleni mwa yambekwa. Amwambo etu tulimu saambo atukala kohambo tatu longo omapya getu nombili mevi lyetu.